Helo a chroeso I gemau eto. Heddiw ni'n mynd I bod yn dangos ti sut I creu end portal a lladd end dragon. A beth sy'n digwydd pam ti wedi defeato beth sy'n digwydd pam ti wedi completeo'r game. So yn gyntaf ti angen cael wool a porffor a wneud mewn sgwad I edrych fel hyn. Cos mae ddim yw size arall mae ddim yn ei gweithio. Wedyn ti angen cael end portals I wneud hyn. Wedyn ti angen mynd mewn awyr a gweld ble ydy y start o fe. Wedyn ti angen wneud eyes yn edrych yn syth ar mewn I peth. Os mae mewn unrhyw ffordd arall mae ddim yn ei gweithio. How weird. Dwi wedi wneud rhywbeth anghywir. Nawr weithiau mae ddim yn gweithio oherwydd mae trigger anodd. Wait, ond just heddiw, ni just angen dangos ti sut I creu end portal a mynd I end a peth mae'n edrych fel. So, anhofio pe fydd yn dweud ar y start, achos hwnna'n anhywir. Dwi'n gwneud eto. Wait. Rwy'n blin dwi'n mynd I mynd mewn New World achos dwi'n mynd I dangos ti sut I defeato Ender Dragon ond mewn New World achos wel os ni ddim yn neud fe wedyn bydd ni ddim yn gallu dangos ti sut I lladd yr Ender Dragon a dwi'n siŵr ti'n eisiau gweld sut I wneud e. So, nawr that ni di gorffen sut o fel ni gallu dechrau. Trwy diwetha fydd yn wneud hyn fydd yn mynd yn fast, ond y facha bydd yn mynd yn fel hwn. So yn gyntaf ti angen ffeindio wool sydd yn porffor. Fel fydd yn dweud. Just excuse fi a minute. Ti just angen cael I gyd o pethau eto. Sydd yn mynd I take o amser hir. Hyn yn mynd I take o amser hir ydy e. Achos ni wedi gorffen right nawr. So, yn gyntaf ti angen wneud line fel hyn a wneud e 3 waith. Wedyn ti angen cael end portal a wneud hyn fel fydd yn gweud wrth ti. Tro gyntaf. Wedyn ni angen wneud hyn. Dwi'n hope mae'n gweithio. A dyma ni end portal. Nawr ni angen mynd I fewn fe I ffeito fe. Ond yn gyntaf dwi'n mynd I cael diamond armor. So os ti ddim yn gwybod beth mae on, ti angen cael I gyd o pethau yna. A diamond sword. Wedyn ti angen rhoi nhw ar. Os ti ddim yn gwybod wel hyn mewn creative. A dyma ni. So nawr dwi'n mynd I just become os o hole hyn achos ti yn neud hyn os ti'n neud. Wel, os ti'n neud o blaen.
mewn y whole game. So dyma ni. Mewn creative, y crystals yn so weak ti gallu neud e gyda bare hand, fel ti gallu neud gyda blocks. Wel hwnna. A mae'n explodo pam ti wedi neud e. Oh! Ah! Wedyn ti'n gwneud hyn. Hyn. A hyn. A dau mwy I fynd. Nawr un. Wedyn. Ni'n mynd i'r canol. A y ddraig yn dod once mae'n realise that ti gyd o crystals di bod yn torri. Achos, wel, mae'n ei gain o health. Wedyn ti'n gyda fe. Nawr, mae just yn neud laps. Achos, wel, mae'n hoffi neud a dyn nhw. Os ti ddim di neud o blaen, hyn yn official guide ti gallu cael. My ultimate guide, yn call fe. Rai pobl ti just yn credu, ti just angen throw a o ender a wedyn bydd ti'n mynd I. Ond mae ddim yn true. So os mae rhywun yn credu ti'n neud y ffordd arall, just dweud wrthyn nhw ti'n gwybod that well, hynna'n y ffordd sut ti'n neud e. A dangos nhw y fideo os ti'n cael ffôn. Edrych ar e, mae'n masif. Ti'n gallu cilo fe. Yn tipyn bach yn hawddach na wyddo. Achos dwi wedi sbon o wyddo o blaen, a dwi wedi cilo y lladd fe. A mae'n hawdd. Y sound hynna yn dod o endermans, ti ddim yn gwybod. Nawr, dwi angen gwneud un mwy hit a fe di marw. So, dyma ni aros tam o dwi'n dod. Wedyn, wneud un hit. Gweld, hwnna'n peth sy'n digwydd pam ti wedi defeatio fe. Fe'n marw. A ti'n cadw. A wedyn, hyn yn digwydd. Mae egg yn fanna, dwi'n eisiau torri fe. A wedyn mae portal yn send o ti ble ti di spawno. A dyna ni, y diwedd. Hwyl fawr. Hwyl fawr.